¿Aún piensas que la placa miorelajante eliminará el bruxismo? Aún sigo sin entender por qué envían placas miorelajantes como tratamiento para el bruxismo. Si este no es un tratamiento. El bruxismo es simplemente un signo clínico. Algo que nos está diciendo algo está pasando acá. Es consecuencia de algo que lo está ocasionando. Quiere decir que colocando una placa miorelajante no eliminarás el problema. En consecuencia, lo que debemos de tratar siempre en estos casos es el origen. Y de esta manera podemos contrarrestar y minimizar esto. Así que acá estamos dispuestos a ayudarte a encontrar el origen, el origen. Aprendete a vivir una experiencia totalmente diferente. Te espero.